chicos, ¿qué tal? ¿Cómo están? ¿Listos? ¿Sí? Bien, una nueva semana para comenzar. Ya luego de la semana pasada que hemos tenido nuestros exámenes, ¿verdad? Y lo han hecho muy bien, chicos, los felicito. Ahora sí, vamos a continuar con nuestra clase del día de hoy. Miren, he venido con mi lazo rojo. ¿Por qué? Ayer hemos estado festejando, chicos. Hemos estado festejando el Día del Niño, tu día, Osito, el Día del Niño, el Día de las Niñas, así es. Le hemos hecho un homenaje muy bonito y significativo. Espero que te haya gustado. Bien, y los que están presentes y los que no, bueno, pues ni modo. Pero ayer también sus papitos les han hecho homenaje, ¿verdad? Muy bien, niños, muy bien, niños. Ahora sí, vamos a empezar con nuestra canción de entrada, ¿ok? De saludo. Vamos a comenzar una nueva canción, ¿sí? Así es. Hola, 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 ¿cómo estás? Yo muy bien, y tú también. Hola, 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 ¿cómo estás? Vamos a empezar. Tararara. ¿Otra vez? Hola, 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 ¿cómo estás? Yo muy bien, ¿y tú qué tal? Hola, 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 ¿cómo estás? Vamos a empezar. Tararara. Muy bien, chicos, muy bien, ositos. Ahora sí, vamos. Ya nos hemos saludado, ahora sí saludamos. Adiosito, vamos a cantar de gracias al Señor, ¿ok? Vamos. Demos gracias al Señor, demos gracias al Señor. Sí, Señor, demos gracias al Señor, demos gracias al Señor. Sí, Señor. Así es, chicos, vamos a empezar ahora aquí a rezar, ¿ok? ¿Listos? Juntamos nuestras manitos, ¿sí? Y vamos a pedir a Diosito, ¿ok? ¿Listos? Repiten conmigo. Te doy gracias, Señor, por este día. Te pido por papá, por mamá y por todas las familias del Colegio San Pedrito y de todas las familias del Perú. Protégenos, Señor, de esta enfermedad. Amén. En el nombre del Padre, del Hijo, del Espíritu Santo. Amén. Bien, chicos, muy bien, excelente. Ahora, ¿qué? ¿Quiénes han venido hoy? No, la fecha primero. Así es, chicos, la fecha primero. ¿Listo? Bien. Vamos a ver. Doña Semana tiene 7 días, lunes, martes, miércoles y jueves, viernes, sábado y domingo al fin, que es un bailarín, que es un saltarín, el que no trabaja es un dormilón y un zapatón comiendo chicharrón. ñam, ñam, ñam. A ver, Osito, me vas a decir qué fecha es hoy, ¿ok? Ayer fue domingo. Hoy día comenzamos una nueva semana. Así es, Osito. A ver, ¿y con qué día comenzamos? Comenzamos la semana. Con el día lunes. Muy bien, Osito. Lunes de luna. Así es, lunes de luna. ¿Y qué número será? Ayer fue 16. ¿Qué le sigue el 16? 14, 15, 16, 17. Muy bien, Osito. Estamos 17. El 1 con el 7. Así es. Lunes 17 ¿de qué mes? Agosto del 2020. Muy bien, Ositos. Excelente. Ahora sí, ¿cómo está el día de hoy? ¿Quieres saber? Vamos a ver, quiero saber, ¿ok? ¿Listos? Quiero saber cómo está la mañana. Quiero saber cómo está el día de hoy. Se ha salido el señor sol, se ha salido la señora nube, si hay lluvia alrededor con su tic-tac-toc, con su tic-tac-toc. A ver, Osito, ¿cómo está el día de hoy? Está haciendo frío, muy bien, Osito, está haciendo frío. Entonces vamos a marcar a la señora nube, claro que sí. ¿Listo? Ahora, ¿qué nos toca? Asistencia. Y vamos a cantar, vamos a cambiar el palo palito. Ya no vamos a cantar el palo palito, vamos a hacerlo descansar, ¿ok? Y vamos a hacer esta canción. Atento. Escucha. ¿Quién vino hoy? ¿Listos? Esta es la canción de los que han venido a la clase de hoy.
vino hoy? ¿Quién vino hoy? ¿Quién vino hoy? Vino hoy. ¡Listo! Muy bien, chicos, ¿les gustó? ¿Sí? ¿Quién vino hoy? Así es. ¿Quién está presente ahí mirando las pantallas? Así es. Muy bien, niños. Ahora sí, vamos a comenzar con esta. Ya hemos hecho las actividades permanentes. ¿Ahora qué hacemos? Vamos a comenzar con nuestra clase del día de hoy. Así es. Y tú sabes que comenzamos siempre con nuestro proyecto innovador. Así es. Muy bien. Pero primero quiero que me tomes atención para comenzar con nuestra clase, ¿sí? Mira, nosotros ya sabemos la mano derecha, ¿verdad? Así es. Ya sabemos nuestra mano izquierda, ¿cierto? Así es, Osito. Vamos a hacer esta canción para poder escuchar y estar atentos a lo que vamos a hacer, ¿ok? ¿Listos? Escucha, en mi mano derecha, levanta tu mano derecha. En mi mano derecha tengo un pajarito que vuela y se mete a su nidito. En mi mano izquierda tengo una abejita que vuela y se mete a su panal. Todos mis ositos, bien sentaditos, escuchando atentos lo que vamos a trabajar. Así es, ositos. Oídos a escuchar, vista para ver. ¿Ok? ¿Listo? Ahora sí. Bien, vamos a empezar. Mira, osito, esta semana tenemos la poesía del abuelo. La poesía de la abuela. ¿Por qué te cuento? Porque faltan poquitos días para que sea el día de los abuelitos. Así es, osito. Entonces, por esa fecha, vamos a aprender una poesía a los abuelitos porque se merecen también, porque nos quieren mucho y nosotros también los queremos mucho, ¿verdad? Así es, osito. Entonces, comenzamos. ¿Listos? Bien. Escucha. Gracias por ser luz en mi camino, alegría en mi día y quien me da todo su cariño. Te quiero, abuelito. Te quiero, abuelita. ¿Te gustó? Una más, ¿cierto? Abuelita, abuela, abuelo. Gracias por ser luz en mi camino, alegría en mi día y quien me da todo su cariño. Te quiero, abuelita. Te quiero, abuelito. Bravo, muy bien. Recuerda, esta poesía de los abuelitos vamos a aprenderlo durante todos estos días, así que tienes que estar atento, escuchando y aprenderlo porque el día dos viernes tú ya sabes que te pregunto de la poesía del proyecto innovador, ¿ok? Listo, muy bien. Ahora sí, ya hemos terminado esto. Ahora vamos a continuar con nuestra clase, claro que sí, con nuestra clase que tenemos el día de hoy. Y te cuento, pues, osito, que tenemos una clase muy bonita. Así es. ¿Te recuerdas que nosotros hemos estado hablando toda la semana pasada sobre los servidores de la comunidad, ¿verdad? ¿Quiénes hayamos visto que estaban aquí en la comunidad? El policía, ¿qué más? El bombero, ¿qué más? ¿Qué más? ¿Qué más? ¿Qué más? ¿Cuál? Claro que sí. Todas las cosas, los vendedores de los mercados, ¿verdad? Así es, en las tiendas. Todos esos son los trabajadores de la comunidad. Y esta semana te cuento, Cito, que vamos a seguir viendo los trabajadores de la comunidad, ¿sí? Porque son muchos los que trabajan en nuestra comunidad. Así es. Y esta vez vamos a hablar, pero primero quiero que escuches esta canción, ¿ok? ¿Listos? Vas a hacer lo que yo hago. Vamos a jugar. Un niño carpintero. Me pongo de pie, me vuelvo a sentar, me vuelvo a sentar. Vamos a jugar. Me pongo de pie, me siento otra vez. Vamos a jugar. Una vez. Un niño peluquero. Me pongo de pie,
me vuelvo a sentar. Vamos a jugar. Me pongo de pie, me vuelvo a sentar, me vuelvo a sentar. Porque a los oficios vamos a jugar. Listo, chicos, muy bien. Entonces, ¿qué vamos a ver? Los oficios, así es, chicos. Y el día de hoy vamos a ver, ¿sabes a quién? ¿No sabes? ¿Quieres que te lo diga? Ah, quiero que cuentes hasta 5 y luego vas a ver, ¿ok? 1, cuenta. 2, cuenta. 3, cuenta. 4 y 5. ¡Listo! Hola, chicos. Te cuento, cita, que hoy día vamos a ver al señor carpintero, así es. Hoy día vemos al señor carpintero. ¿Te acuerdas la semana pasada quién era carpintero? ¿Quién era? El papá de Jesucito, así es. El papá de Jesucito era el carpintero, ¿verdad? Así es. Entonces, hoy día vamos a hablar no exactamente de José el carpintero, el papá Jesús, no, de los carpinteros en general, los carpinteros que viven en nuestra comunidad. Así es, Osito. El carpintero, te cuento, que es una persona, se dedica a un oficio, lo que él tiene es un oficio. ¿Por qué? Porque es algo que hace para la casa. Así es, Osito. ¿Qué es lo que hace el carpintero? ¿Te acuerdas que te dije con qué trabaja el carpintero? Con madera, así es. El carpintero trabaja con madera, así es. Y se pone su gorrita, por eso que me he puesto la gorrita, se pone su gorrita porque trabaja así mejor, se siente más tranquilo, más. Aunque algunos tal vez no usan gorro, pero la mayoría, muchos sí trabajan, se han acostumbrado a estar con su gorrita. ¿Por qué? Sabrán. ¿Ok? Entonces, usan su madera, porque con la madera es el material especial, el único que pueden trabajar ellos, ¿ok? Y también, no solamente la madera, no, Osito, también trabaja con esto de aquí, ¿tú lo conoces? ¿Cómo se llama? Serrucho. El señor carpintero trabaja con serrucho, sí, Osito. Y empieza a cortar, porque esto de aquí, mira, como lo ves acá, este de acá, tiene zigzag y eso corta. Tú, Osito, no lo vayas a coger, ¿ok? Si papá tiene, no lo vayas a coger porque esto corta, te lastima, te hace daño, ¿ok? Esto solamente agarran los adultos y en especial los carpinteros, ¿ok? Listo, entonces con esto el señor carpintero corta todas las maderas. Y no solamente con esta herramienta, hay otra herramienta que ellos utilizan también, ¿sí? Mira, te cuento, cortan también con este material. Sí, esto lo pasan sobre encima y saca para raspar la madera. Así, y este pesa. Sí, así es, Osito. Yo te estoy haciendo una demostración porque yo tampoco no sé usar esto. Recuerda que esto lo hacen los carpinteros, ¿ok? Y no solamente utiliza el serrucho y este cepillo, porque esto se llama cepillo, sino también utiliza esto, Osito, esto sí lo conoces. ¿Cómo se llama? Martillo, así es. El señor carpintero utiliza el martillo. ¿Para qué? Para clavar, claro que sí. ¿Y para clavar qué necesita, aparte del martillo? Clavo, muy bien. Él utiliza los clavos. Utiliza el clavos grandes, clavos pequeños. Acá te estoy demostrando clavos grandes, ¿ok? ¿Y qué es lo que hace? Agarra el clavo, ¿verdad? Y empieza a martillar. Así es. Toc, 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 toc. ¿Cierto? Y lo tiene que hacer con mucho cuidado porque se puede chancar con el martillo sus dedos. Sí, es una labor muy importante y muy fuerte. Así es, Osito. Y también utiliza, te cuento, Osito, esto de aquí utiliza también. Esto se llama lija, ¿te acuerdas? Lija. Sí, con eso lo raspa, ¿sí? Para que salga mejor la madera más lisita, más suave. Así es. Y también utiliza este de acá, que es la lima. Lo raspa también así, así, sí.
Y hay otros materiales más que utiliza, pero yo te he conseguido solamente estas. Así es. ¿Y qué es lo que hace el carpintero con todas las maderas y con todos sus materiales? Hace mesas de madera. Así es, Osito. ¿También qué hace? Para sentarse, las sillas, claro que sí, las sillas de madera. ¿Qué hace también? Donde guardan la ropa, ahí en tu casa seguro que tienes de madera. El ropero, claro que sí, también el carpintero hace roperos. Donde haces tu tarea, para hacer tu tarea, ¿qué cosa es? La mesa, el escritorio de madera también hace. ¿Y este, cuando abren la puerta, claro que sí. También el señor carpintero hace las puertas de madera, así es. Todo lo que tú veas hecho de madera, eso lo hace el señor carpintero. Así es, Osito, ¿te gustó? Muy bien, entonces hay que dar gracias mucho al señor carpintero cuando tú veas trabajando al carpintero, ¿ok? Bien, ahora mira, Osito, lo que vas a hacer. Mira tu tarea, Osito. ¿Quién está aquí? El señor carpintero, así es, el señor carpintero. ¿Y qué está haciendo el señor carpintero? ¿Qué está usando? El serrucho, ¿verdad? Está usando el serrucho, así es. ¿Y qué está cortando? La madera, ¿verdad? Está cortando la madera. Muy bien, Osito. Y tiene que tener mucha fuerza para poder cortar, ¿sí? Porque la madera es gruesa. Hay varias maderas de varios tamaños, gruesas, grandes, pequeñas, cortas. Entonces, él tiene que tener mucha fuerza para poder utilizar ese serrucho y tener que cortarlo. Así es, Osito. ¿Qué es lo que vas a hacer? Te cuento, Osito. Vas a pintar primero con tus crayolas, al señor carpintero. Así es. Vas a pintar, tú ya sabes, su cara, sus manos color piel, su cabello marrón o negro, ¿ok? Y su ropa el color que tú desees, ¿ok? Porque el carpintero no tiene un color específico. Él se pone su ropa de día, a ver, se pone su mandilito. Acá está el señor carpintero con su mandil, así es. Pero, ¿qué vas a hacer? En la mesa que tú ves, que es de madera, vas a pegar colillas si puedes, si consigues acerrín pega, porque el acerrín está hecho de madera, así es. O si no, estas colillas de tajador de lápiz, de colores, porque te dije la vez pasada de que el lápiz también está hecho de madera. Entonces, puedes pegar esos residuos, así como pegaste la tarea anterior de José Carpintero. ¿Sí? Entonces, ya sabes, pintas al señor carpintero con tus crayolas y vas a pegar colillas de madera, de colores o acerrín en la madera. Muy bien, Osito. ¿Y tú qué dijiste? ¿Ahí terminó? No, Osito, tenemos otra tarea, Osito, sí. Y vamos a hablar esta vez, ¿Quieres saber de qué vamos a hablar? Pero primero vamos a escuchar otra vez la cancioncita porque vamos a hablar de otro servidor, de otro oficio de nuestra comunidad, ¿ok? ¿Listos? Te pones de pie, me vuelvo a sentar. Vamos a jugar, me pongo de pie, me vuelvo a sentar. Porque los oficios vamos a jugar. Una vez, un niño camionero. Me pongo de pie, me vuelvo a sentar. Que los oficios vamos a jugar. Me pongo de pie, me vuelvo a sentar. Porque a los oficios vamos a jugar. Una vez, costureras. Me pongo de pie, me vuelvo a sentar, porque a los oficios vamos a jugar. Listo, chicos, muy bien, así es. Vamos a seguir hablando de otro oficio de nuestra comunidad. Y esta vez, ¿sabes de quién vamos a hablar? Ya hablamos del carpintero. Esta vez vamos a hablar
de otro señor. ¿Y sabes de qué es? Tú sabes, tú tienes tu casa, ¿verdad? Así es. ¿Y tú sabes cómo se llama la persona que ha construido tu casa? ¿Tú sabes cómo se llama la persona que ha construido el Colegio San Pedrito? ¿Tú sabes cómo se llaman las personas que han construido edificios grandes? ¿No sabes? Te cuento, Cito. Esas personas que han construido tu casa, las casas grandes, los edificios grandes, el Colegio San Pedrito, eso ha sido el albañil. Sí, osito, el albañil. El albañil es un oficio de la comunidad también. Así es. Tú ves que hay un montón de casas en toda la comunidad, ¿verdad? Claro. Y todas esas casas los ha construido el señor albañil. Sí, osito. ¿Y con qué trabajará el señor albañil? ¿Sabes? Vamos a ver. El señor albañil también usa su gorra, así es. ¿Por qué? Porque como construye en la calle, ¿sí? Mayormente en la calle, entonces muchas veces tú sabes que hace sol. Entonces se tiene que proteger de qué? De los rayos solares, porque si no se quema y se lastima su piel. Así es. Y también él ya se ha acostumbrado a usarlo, no solamente cuando hace sol, sino también cuando está haciendo frío. ¿Sí? Bien, osito. Te cuento, pues, el señor albañil utiliza para construir las casas del Colegio San Pedrito, utiliza, mira, osito, ¿qué es esto? Un ladrillo. Este ladrillo utiliza el señor albañil para hacer las casas, los edificios, los colegios, los mercados. Así es, Osito. Esto utiliza y no utiliza un ladrillo nomás. No, claro que no. Utiliza muchos, ¿verdad? Claro, ¿tú has visto los albañiles por tu casa? Sí, que están construyendo. ¿Ves? Ellos se llaman albañil, ¿sí? Bien. Entonces, ¿qué más utiliza el señor albañil aparte del ladrillo? Utiliza esto, mira, osito. Esta se llama badilejo. ¿Cómo se llama? Badilejo. Con esto, ¿sabes que para construir con los ladrillos necesita cemento y piedra chancada, arena gruesa? Esa arena gruesa que parece con piedritas y con cemento, él lo mezcla. Puede mezclarlo con una mezcladora, que es una máquina especial para mezclar, o si no, lo mezcla con su badilejo, o también con su lámpara, sí, o si con su lámpara también trabaja. Entonces, ¿qué hace? Combina el cemento con la arena gruesa. Comienza al mezclarlo y comienza a retirar como si fuera cucharón, saca la mezcla y lo echa en el ladrillo. Lo echa ahí, lo pega como si fuese una goma, un pegamento, y encima pone otro ladrillo. Y así, agarra la mezcla de cemento con piedra, con arena gruesa, y lo echa y pone encima otro. Así es. ¿Y sabes qué? Y tiene él que utilizar bastantes sus medidas, sí, osito, su hincha para poder medir si está haciendo bien, está construyendo bien o no está construyendo bien. Y no solamente utiliza eso, sino utiliza muchos materiales. Qué bueno, que solamente las tiene el señor albañil. Así es, osito. Ya sabes ya que el que construye las casas, el que construye los edificios, el que construye los colegios, el que construye los mercados y construye todo lo que tú veas con ladrillo y cemento, eso lo construye el señor albañil, ¿sí? ¿Qué te parece si hacemos una tarea? Sí, vamos a hacer una tarea, claro que sí. Mira, y aquí está. ¿Quién está acá? El señor albañil, mira, ve, está con su gorra y está agarrando su badilejo, así como este de acá. Este es para aplanar el cemento más también. Así es, ¿ves?
Allí está construyendo, está poniendo la mezcla encima de los ladrillos y está poniendo encima los ladrillos y está formando una pared, como unas torres, así como cuando tú jugabas con Play-Doh en el colegio, ¿te acuerdas? Esos Play-Doh es como si fuesen los ladrillos del albañil, así es, tú construías torres y el señor albañil construye paredes. Así es, Osito. ¿Qué es lo que vas a hacer? Te cuento, Osito. Vas a pintar al señor albañil. Color piel, ya sabes. Color su cabello, ya sabes. Y la ropa, el color que tú deseas igual. ¿Sí? ¿Y qué es lo que vas a hacer en los ladrillos? Vas a pegar, vas a recortar, ¿sí? Con ayuda de mamá o de papá, vas a recortar papel anaranjado, porque el ladrillo es más o menos de color anaranjado, ¿sí? Entre marrón, entre anaranjado, entre rojo, una mezcla así. Pero si tienes rojo, lo haces con rojo. Si tienes marrón, lo haces con marrón. Y si tienes anaranjado, lo haces con anaranjado, ¿ok? ¿Qué es lo que vas a hacer? Vas a cortar tiras, ya, con ayuda de mamá, como te digo. Vas a cortar tiras, ¿sí? Vas a cortar tiras, mira. Despacio, porque tú ya sabes cortar, pero con cuidado. Tú sabes que lo tienes que hacer con cuidado, ¿ok? Cortas tiras, varias tiras así de estas, así, y vas a recortar, ¿ok? Pero rectangulares, rectángulos, ¿ya? Rectángulo, mira, rectángulo, rectángulo, ¿sí? Una vez que has terminado de recortar todos los triángulos, mira, ahí está, vas a empezar a pegar en cada uno de los ladrillos, ¿ok? Mira, te voy a demostrar, ¿sí? Mira, vamos a pegar, ¿sí? Aquí, para poderte demostrar, ¿ok? ¿Listo? A ver, atento, mira cómo vas a trabajar. Está súper fácil, ¿ya? A ver, mira, agarras, tú sabes que tienes que tener tu gomero, ¿cierto? Bien. Y agarras un papelito rectangular que es como si fuese ladrillo. Con tu dedito índice lo pegas una pasada y nada más. Mira, ¿estás viendo? Ok. Y lo comienzas a colocar en cada pasta de ladrillo. ¿Ok? Ahí está. Otro ladrillo, otra pasada con tu dedito índice a lo largo. Así. Nada más. Y sigues pegando. ¿Ok? ¿Listo? Hay ahí algunos cuadrados, ¿sí? Bien. Sigues pegando. Todo que sean rectángulos, ¿ok? Que lo que tú veas cuadrados ahí, les pega los rectángulos, ¿ok? ¿Estás viendo cómo va quedando? Ahorita te voy a demostrar, ¿sí? Para que lo veas y lo hagas tú también, ¿cierto? ¿Está? ¿Está? Ahorita te muestro, ¿sí? Mis latas, vas a hacer ladrillos, vas a construir, te vas a convertir en albañil. Mira, ve, así. Y así vas a avanzar, ¿ves? Rectángulos en cada ladrillo, ¿ok? Primero pintas al albañil y luego vas a pegar los ladrillos rectangulares, ¿ok? Bien, Osito, ahora te dejo para que termines tú la tarea. Y nos vemos, regreso hasta más tarde para nuestra segunda clase, ¿sí? Bien, ya regreso. Vaya, Osito, a la tareita, más.